Hia. Guah tam pian maw? Guah tam pian inah. Pawlkhatte kual hithiat nuam khawng na hi thei kha ni maw? Ahi zonginah Topa maipha zonna, Topa biakpiakna inah mi tamtawm ci om lo inah Topa biakbuk zuan kha, ama maipha zong kha te pen mi hampha pen te hi pah hi hang ei. Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Tuninah khangnoten hun manpha khat hong pia ahih maninah lungdam mahmah ing. I kikup khop ding, i lungngaih khop dinga kong teel thulu pen nung nipi a i gen mah hi dinga, zing ciang zong tuna mah hi lai ding hi. Thulu pen bang hi pak a? Thulu pen bang hi pak a, nung nipi a thulu? Tukum pen bang kum ding ci pak hi a? Kisittel kum. Kisittel kum cihna hi, kisittel kum cih cianginah ei le ei ki-en kik, kisiansuah, ki-en pha kik cihna hi. Tua ahih maninah kisittel kum ahih mah banginah kei a kipan khangnote, nupi tam, papite i vekpi inah i kisittel nadinah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Masa inah khangnote, sangnaupangte, a mai a hong en maw, a mai a hong en un, a phone na en kei un a, kisittel kum cih cianginah khatna, biakinn ka pai tak cianginah kei thungai ka hiam, phone en en ka hiam cih zong i kisittel ding thupi masa hi maw. Tua mah banginah nu le pa i sawlna manna ciang tawh biakinn a tung ka hiam, Pasian thu mah lunggulh taka tung ka hiam cih zong i kisittel ding thupi mahmah ding hi. A nuai a en en ka hiam, ahih kei leh a mailam mah en ka hiam ci ahi zonginah, tuni a a mai-a thu kigente a tel mah ka hiam, ahih kei leh a ngaingai pong ka hiam cih zong kisittel huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i et gega hang, i ngaih ngingei hanginah i zak loh om thei mawk hi. Tua ahih man i kisittel ding thupi mahmah ding hi. Kisittel inah za in mu inah hi lehang tua in manpha dinga, i tuni Topa maipha zonga biakinn i paina zong manpha mahmah ding hi cih gen nuam ing. Kisittel kum i cih tak cianginah, ute naute, kum khat inah khatvei bek kisit ding hi lo inah, a hun zui-ah i kisit theih ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihing a khangtote pen kum 5 inah hong kilamdang inah, kum 10 ciang hong kilamdang semsem inah, kum 10 sung inah a kisittel man lote pen zekai mahmah hi. Kum 5 sung inah a kisittel man lote pen zekai hi. Kum 1 sung inah na kisittel man leh na zekai leh mi delh man le cinah, delh teta le cinah phaman ding hi cinah, tampi tak nang a ding hamphatna om ding hi cinah gen nuam ing. Khangno hi hun ahih manin a khangnote tawh kisai phadiakte tam gen ding hi hang. Bang hang hiam cih leh mihingte pen puansilh i deih dan kibang lo hi. An duh zong, nek le dawn zong i duh dan kibang lo inah, neih le lam khat peuhpeuh i deih dan kibang lo hi. Mi a dinga kilawm khat pen ei a ding zong kilawm khin lo thei a, mi in lei ta ci-a i lei ding zong hoih khin lo maw? Tua mah banginah kei tawh kituak maw, kei tawh kilawm maw, kilawm lo maw ci-a a hun zui-ah i kisittel ding thupi mahmah hi. Gentehna slim fit cih khawngte, classic fit cih khawng ah zong, tailor fit cih khawng ah zong a fit tawmtawm om inah, ahi hangin a mi kilawm ta cinah eng inah silh le cin nang pen kilawm lo thei hi teh. Tua ahih maninah nang le nang zong man a ki-en ding inah, ka kilawm hiam ci en ding inah, tua ciang na ngei a khat le nih zong dong phial mawk ding e. Ahih kei leh lawmte tawh na kithuah ciang ka kilawm hiam ci kidong ding. Tua pen nang a ding khantohna om hi. Tua mah banginah nek le dawn zong, pawlkhat ten coffee ne leh pen ihmut nuam mahmah ci-inah, pawlkhat ten coffee ne bel sam keng dawn hi vak inah, coffee dawn le pen thu na ngai hiam ka cihna maw? Coffee dawn le pen pawlkhatte zan thapai ihmu thei lo om thei e. Tua ahih maninah Mi ihmu nuam ta ci-in ah coffee dawn mawkmawk lo ding. Zan thapai ihmu thei lo na mit hak kiaukuau ding in ah, nang a ding in ah gim kipia, nang a ding in gu neu khat suak hi. Tua mah bangin pawlkhatte bawngsa, voksa ci zong, aksa ci zong, ngasa ci zong, mi kilempih, mi a ding thagui thatang a pai napi-in nang a ding in ah gu zong suak thei in ah, tuate pawl i kisittel ding thupi mahmah hi. Sikhan khawng i pai tak ciang tua dan mah in ah, siavuan siamahte in ah ei genna tungtawn ah amah a upmawh teng hong sin kawikawi na na hi lel in ah, nang le nang na kisit ding thupi mahmah hi. Tylenol tawh na khempeuh kilem khin tuan lo ahi ve. Kei bang Tylenol sang Aleve khawng tawh kilem zaw ka hi. Bang hang kilem zaw ka hiam, siavuante zong thei lo. A hiang ken thei ka hi ve. Kei le kei kisittel ka hih ciang a, lutang na cisa cih khawng tawmcik a tawl pian hi leng pen, Aleve ne leng dam pai na pai bang pah phial hi. Ahi zong Tylenol khawng ka nek hang, tang nih bang ka nek hang, tua ci lo khol lo. Pawlkhatte Tylenol tawh kilem ngaungau in ah, tang bang zang kei in ah, diang nuam pah phial le kilawm hi. Tua man khat le khat kibang lo, tua le nang ki-en ding, nang le nang kisittel ding hi teh cih gen nuam ing. Tua mah bangin ah, numeite bang muksan zazat khawng zong, mite kilawm napi nang kilawm lo thei na hi ve. Mitmul za khawng zong mite kilawm napi nang kilawm lo thei hi teh. Puansilh khawng zong hi a, a gawlan a bak cih khawng a zong, a ban tom in cih khawng a zong in ah, skirt cih khawng a tuamtuam, numeite bang diakdiak zong. Mi kilawm ta ciang ah lei pah lo ding maw, kilawm lo thei na hi ve. Tua ahih man mi khat lian in kilawm kei si ci a hong cih leh heh ken a, na laih mengmeng ding hanciam lecin. Kilawm lo takpi khat hi. Ei bel hoih sa mahmah in a hiang. Tua pen a taktak pen mi ten, mi silh i muhna tungtawn ah kilawm lel ning ci a, ei tua bang a paipai hi, a paipai hi ve. Silh silh hi, ei bang nipi ni bang a silh kei na, diang kei, tawn kei. A hiang hong mute mel, zia nu a kilawm kei ta kei ci. A hiang lam khat leuleu pan a mi pawlkhat ten hong et theih loh man a, hong en man khawng a kilawm kei ta kei hong ci zong om thei veve maw. Tua kikal ah i khinkhai ding kisam. Limtak a nang i hihna hong en ding a na upmawh tak hiang, hong huih phan in, hong en in, ka kilawm hiam, ka kilawm kei hiam ci a, kisittelsak a, tua a hun lam a na kipuah phat leh nang a ding in ah, a hoih hi. Tuni ka puansilh bang slim fit ahi ve. Kilawm nong sa uh hia? Kei le kei kilawm kisa ka hi ve. Kilawm na kisak, kilawm nong sak kei uh lin dang ca silh nawn lo ding pah. A tual deda khawng kilawm khol lo maw? Ahi na. Tua dan mah in ah, a hun lam a, maw, a hun lam a. Tua dan mah in ah khoh khawng ahi zongin ah, puantung silh khawng, kei ka neu lai, pian lai, a neu lai ci kei, ka tangval tung a galkap puan khawng silh nuam ka hi ve. Tua Singun a sang ka kal a pawlkhat ten Sergeant pa hong ci in ah. A hiang, Sergeant pa hong ci taktak ciang bang hiam cih leh, galkap mel hong sa lo in ah, pong hong sak luat loh luat man a hong cih dan na hi tuak in ah. Kei bel na na lungdam mahmah lai. In ah, bang hang Sergeant pa hong ci na hiam ka cih leh, kilawm lo lo mahmah na hi man a kong ci hi ci ahi ve. Deih mahmah na hi man a, na khasiat ding ka ut loh man a kong ci, hong cih tak ciang, oh, tua dan ahi leh ci in ah, laih pah bilbel ka hi ve maw. Tua dan mah in ah, i kisittel ding thupi mahmah hi, ci gen nuam ing. Lai Siangtho sungah lut lehang Paunak a lian 3, a neu 13 panin ah hong simsuk leng. Pilna nei-in thu a thei mipa a lungdam mi ahi hi. Pilna nei leng ngun sangin hoihzaw a, kham sangin zong manphazaw hi. A manpha pen suang manpha nangawn sangin pilna manphazaw lai a, mihingte deih theihna lakah tehpih theih ding om lo hi. Pilna in khan hong sausak a, hauhna le pahtawina zong hong pia thuah lai hi. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak hi. Topa na kammal tancian thupha hong piaksak ta hen. 90 kum Zangkung ka tunsuk leh, tuni taka tungsuk lian khatang khawng en ni ni cia, veranda ka ban leh, i bak ka dak leh bang ciam ci leh, samusa zuak ahi zana, Zana samosa a zuakten bang ci hiam cih leh, ciancia samosa a ci ahi ve. Tua pen ken thei vet lo inah, ciancia samosa ci-in a bang hi peuhmah zan kim zan la bang ihmu thei peuhmah ding Zangkong tung suk ci-in. Thei lo, ka lawmte ka dawdang thei lo. Tua ciangah zingsang tho leuleu inah, i cakuih zuak leuleu, i cakuih pupuli a ci pen, cakuih puli ci, cakuih puli ci, a bang ze a la le ci, Sen pau lai sam lo dia ci. Nak on mahmah uh ei ve, khawng nuam lua. A taktak, nili, a kui, ci-inah va sam leng pen, inn i kongkhak hong kiu ngiat ah a kilei thei ei ve. Zi va pai a lei kul lo. Tua dan mah samosa, sorry, i cakuih zuakte zong a lum lilit. Inn kong mai ah hong puak hi zen ahi ve. Kongkhak hong kiu ngekngek inah en sum tawh khek ziau a, en a kine thei ahi ve. Tua dan bang hih Lai Siangtho sung bang ci, pilna inah lamdungah hong otsan hi ci ve. Pilna pen lamdungah pai inah hong kiko den hi ci ve. Pilna inah kei pilna hong la zong ve uh a, pilna hong la ve un. Pilna manpha mahmah hi, pilna nei le cin a ngun sangin, kham sangin ah manpha zaw hi, na nuntakna hong nuamsak ding hi, na kha nung sausak ding hi, hauhna le pahtawina zong kong pia thuah lai ding hi. Pilna nei le cin na nuntak uh nuam dinga, lungmuang takin hong omsak ding hi, ci-in ah pilna pen hong awng awng den thapai. Ahi hang, en, a bang hi mawk e pilna. En na na thei lo. Thei lo ka hih ciang uh a, Lanli se pan a uh a tongse sitlan a pai in ah, zi ah moh samosa mah lei zel, i ciakuih mah lei zel. Taktak inn mai ah a awng awngte lei ziau leng, a lum letlet a kine thei ding, a lim mahmah ding, a nuam mahmah ding na na hi hi. Tua pen tuni in ah i Lai Siangtho in ah pilna pen kongzing ah dingin hong awng den thapai hi, hong kiko den thapai hi ci ve. Tua pilna pen a thupitna, a manphatna, nungak tangval sangkahte ahi zongin ah, sangkah nawn lo nasem silbawlte ahi zong, nu le pate ahi zongin ah, tuni in ah i lungngaih khop ding. Tua pilna cih bang hi mawk a, hih zahta hong kiko buang, ana huai mahmah ahi ve, ana huai mahmah. Hih zahta a manpha, mihingte in a thupisak mahmah hauhna le pahtawina a hong pia thei ding, i khan hong sausak thei ding pilna pen bang hi mawk hiam ci lungngaih huai hi. Kisittel huai hi tuni in ah. Tua pilna nang bangzah nei ta? Tua pilna lampi nang bangzah vei tawn? Pilna na inn kongkhak hong kiu laitakin, hong awdot laitakin nang bangzah vei nang na na lei, bangzah vei nang kongkhak hon a, tua pilna na na zong na hiam cih tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. America leitangah pilna a thupi phadiak hi in ah, pilna neite pen nuamsa mahmah in ah, lungmuang takin om in ah, mihaute, mi nuamsa i cihte pen pilna neite hi. Mangpau in ah first class te hi ve. First class te in ah pilna tawh na sem, pilna tawh sumbawl, pilna tawh om in ah nuamsa mahmah in ah, ei a third class te in ah muh bangbang sem in ah, taisuk taitawh i om tak ciang kigim kitawl mahmah in ah. Tua ahih manin tai sang naupangte in ah hih pilna a cih pen bang hi peuhmah hiam ci in ah, tuni in ah kisittel uh, hih pilna na deih takpi hiam? Hih pilna lampi na tawn hiam tuni in ah? Nu le pate le siate in ah hong gengen ahi, na GPA hoih nading hanciam un, na mat hoih nading hanciam un. High school sung peuhmah in ah lawm ngaih nei kei un, high school sung peuhmah in ah deihtakin ah hong hanciam un, na mat hoihsak, hoihna hong hanciam un. Thu dangdangte tawh hong buai kei un. High school zo khin peuh le college, university khawngah nuam takin ah om thei ding in ah, na uk khat un na sem nop khat peuh sem thei ding. Na sep bang, na sep part time deih maw, full time deih maw, ci-a Nu le paten kong gengen uh pen a bang hi mawk hiam ci-in ah tuni-in ah nang le nang kisittel in. Na sang theihna hiam tua, a thupina na telna hiam? Na nuntakna ding bangzah tan manpha ding ci-in na tel hiam tua tuni-in ah? Sang naupangte, tuni-in ah hih pilna i thupina hong kigengente sang thei na hih leh na GPA kilamdang na hiam? A kilamdan nai kei leh nang a sang thei nai lo na hi ve. Na GPA a kilamdan nai kei leh nang pen nu le pate mah bangin ah nang pen nasep hoih nasep pha ngah zo tuan lo ding hi teh. America pen Mangpau siam, America suak nasep a mu zo lo tam mahmah lel hi tua. America om hi na i sungah Mangpau tawmtawm pau thei lai, tawmtawm na theih manun ah nasep a hoih a ngah zo pah ding na kisak uh leh ngah het lo ding hi uh teh. Mivom mikang an buk a kuang sawp tam mahmah lel hi. Nai khat in ah pek kua sawm a mu zo lo a buai mahmah tam mahmah lel hi. Tua bek ka naseppihte hi. BA ngah, BSc ngah, tua university, tua college a man ing ci, nasep mu zo lo hi mawk hi ve. Nasep mu zo lo. Tuate amau papi khit ciang, nupi khit ciang America tung maw, hi dek suai lo. They were born in United States. They are white or they are black. But they could not find a good job. Why? Bang hang nasep hoih ngah zo lo? Ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin nu le pate in ah deihsakna tawh lai na lai uh hahkat un, na GPA uh a hoihna hanciam un ci-a hong gengen pen a mawkna hi lo in ah, mailam nasep hoih na ngahna, nasep hoih nuam na ngah nading uh no a dia haksapi peuhmah lo hi. GPA hoih nading in ah high school tan 9, tan 10, 11, 12, kum 4 sung deihtakin ah hanciam in ah mang nawt lecin, hih pilna ahi lai, pilna hi deihtakin mang nawt lecin, na khang tawntung uh a no, na GPA hong hoih peuh le pen ka sang uh hong kah un ci-a mi sang hoih tuamtuamte in ah no pen pek khat zong bei lo a hong sam ding hi lai ve. Tua ciang mailam na khantohna, na nopsak nading uh pen no khut sungah om hi. No na hanciam vua. Tuni-in ah na khensat uh leh hih pilna, hih zahta a manpha pilna ken ngah thei ding maw? Kei nidang ciang milian suak thei ding maw? Kei nidang ciang mihau suak thei ding maw? Tua pen kei khut sungah om hi ci-in ah tuni-in na zak thei uh leh, na san thei uh leh, tuni-in na khensat uh leh no a dingin ah mailamah mi nuamsa suak ding uh teh. Mipil, milian, misiam suak thei ding hi uh teh. Tua bang lampi a thei pilna in ah kongkhak hong kiu ahi ve. Kei pilna manpha mahmah hi veng aw, kong hong hon ve. Hong leita peuh un ci-a lam ngei a hong awng awng, hong awng awng ahi ve. Hong awng awng, hong awng awng hi. Tua ahih manin hih pilna a thupitna pen naute in ah, sangkah laite in ah, tuni-in ah nang le nang kisittel in. Bangzah tan thupi hiam? Na nuntakna pen hih high school in ah kum 4 sungin ah hong khensat ding hi. Hong khensat ding hi. Hong kilamdangsak ding hi. Na khang hong kheksak ding hi. High school ah nuam takin a GPA hoih mahmah ta nawn khit tak ciangin ah, college, university ah na ut peuhpeuh lai-in tua nuam takin ah, nang i ut khat zui in ah, tua tak ciang nasep hoih ngah ding ci-in ah, tua tak ciangin ah nai khat in ah tua zah, tua zah ci-in nasep sang zong man nai lo, zong graduate nai lo, sorry, college, university graduate nai lo pi a, ko company a na hong sem in ci-a, no pen hong ki-offer ding, job offer, nasep hong ki-offer ding hi lai ve. Tua bangzah ta nuam ding. Tua pen no khut sungah om ahi ve. Tua pilna in ah na hong samsam, hong samsam, hong awng awng, hong awng awng in ah, tuni-in ah sang naupangten, a diakdiak high school a kahten, nungak tangvalten, tu laitakin ah Kawlte pak leh sei ka sa zuai ci-in ah, mi khawng nungakte in ah tangvalte pakta, tangvalte nungakte pakta. Man lua hi. Tuate masaksak kei un. Tuate tawh buai nai kei un. Nidang ciangin ah college na graduate khit uh ciang, tu laitaka hoih na sak pente sang a hoih zaw Topa'n na lawm ngaih ding, na lawm ngaih nu ding, na lawm ngaih pa ding Topa in hong pia ding hi. Tua bangzah tan manpha hiam? Tua ahih manin ah mihingte maw, pai ken ci leng kipai nuam se in ah, pai un ci leng, pai un ci leng kipai nuam lo sese hi. Tua ahih manin pilna pen pau het lo in a om khinkhian le pen pilna koi om hiam ci a kizong se ding ahi ve. Ahi hang pilna pen tua ci lo kongzing ah hong awng hi ci hi ve Lai Siangtho in ah. Pilna pen kongzing ah lam ngei ah hong awng in ah, pilna pen, pilna hong la un, pilna hong lei un, pilna hong zong un ci a awng awng hi ci hi ve. Hong awng pen mihingte lungsim dan pen kiza lo se hi ve, kiawlmawh lo kha. Tua ahih manin a hunte hong khang, hunte kihei, hunte kihei in ah, a hun khat a bei tak ciangin ah zekai lua ta ahih manin ah, tua tak ciangin ah bangmah kici thei nawn lo hi. Tua ahih manin pilna pen zon hun nei in ah, tua a hun khat, a hun khat sungin ah na lak man kei leh, na man man kei ahih leh, nang pen tampi tak zekai ding hi ci-in ah, leitungah mi nuamsa, mipil, misiam, milian na suah ding kim lai pen, nang pen mi genthei le taman, layman, layman mawkmawk suak lel ding hi teh. Tua ahih manin ah sang naupangte in hih pilna thupitna i lungngaih khop ding. Tua pilna lampi ah ken ka tawn hiam? Tuni-in ah kei hih pilna thupitna za napi hangah hih pilna lampi ken ka tawnna hiam ci kisittel in. Nang a ding hun om lai hi. Nang a ding a hi thei lo ci om lo hi. Hun om lai. High school na hi, nang a ding hun om lai. A hun lamin ah na san thei leh, kisittel in tuni-in ah. Kisittel in. Tun sawt lo phalbi hong bei ding ah, sammang lut ding. Kimawl tuamtuam le vak tuamtuam. Game khawng kimawlmawl cih khawng, phone khawng tawh buai. Na nu le na pate uh zong inn ah zong hun tampi ah hong ompih man lo kha ding hi. Bang hang hiam? I nuntak nading, tate tawh nuntak khop nading, nek ding dawn ding, silh ding ten ding, mawtaw bill, inn bill tawh buai ahih manin ah, no thu ngaihsun thei ta na hih manin ah, hun zek siam un, na hun zek siam un. Bangmah kimang lo tawh pilna hi lo. Kimawl tuamtuam le ciamnuih tuamtuam khawng, zongsatna tuamtuam, media tuamtuamte tawh buai se kei un. Na buai nop uh leh a hun om lua hi. Tu laitak pen, now is the time to change your mind. Now is the time to make decision. Tua pen high school sang naupangte in ah, tuni-in ah na kisittel ding uh thupi mahmah ding hi ci gen nuam ing. Kei le kei hong kigenteh leng, kei pen middle school khawng, high school khawng ka kah lai, elementary khawng a kipan ahi zongin ah, lai a thei pahpah lo pawl hi. Lawmte in a thei ziauziau. Kei bel nung theih ka hih ciangah, inn ka tun ciangah ngaihsun kik kik, ngaihsun kik kik in ah, ka theih lohte zing ciang lawmte dong, sia siamahte dong. Ka theih khit leuleu leh mangngilh nawn lo leuleu hi. Pasian hehpihna tawh tua dan mah in ah hih toto, hih toto in ah mi tunna ciang kitung veve hi. Ka lawmte a theite manlang zalzal in ah, a theihna uh suak ahih manin ah, cimah in ah kiphat kai zong, kai phial zongin kei tun ciang tung tuan lo hi. High school gen leng Zomi sungah, Tedim ah high school, a matit sang bang tan 9, khan 3 om in ah, khan 3, 60, 50, 55 hiam aw khat, 180 sung bang a nihna ngah ngei hing. Ko i tan 9 sang kah lai in ah, ka cih nopna kei sang a pil zaw mi tam mahmah hi. Siate lai hilh thei ziauziau, chemistry, physics, biology thei ziauziau hi. Ken thei ziauziau lo hi. Hih pen bang a cih maw, ka lungsim manlang lo. A heh ngaihsun, ngaihsun, laibu lem kik in a lawmte dong kik in thei in ah, Pasian ka muanna tawh ka kalsuan toto ka ci a, sang bup ah, class thum bup ah, mi 180 lakah a nihna, second grade ngah hi. Tua ahih manin ah, na lungsim manlang zalzal khol kei mah inteh. Lai zong thei zalzal khol kei kha mah niteh. Ahi hang hahkat in. Na hahkat leh, ahi ciang khat tung veve ding hi teh. Tu laitak na grade hoih sa lo ding na hi ve. Thadah ngaihsun ken, hahkat in. Ahi ciang khat tung veve ding hi teh. Tua pen nang khut sung om hi ci-in gen nuam ing. Nu le pate ading ahi zongin ah, nungak tangvalte adingin ah hih pilna a thupitna tawm gen nuam lai ing. Pilna i gen tak ciangin ah mi pawlkhatte in ah, pilna i cih pen a zaipi hi ci-in ah, lai pilna bek pilna hi kei ci-in ah kigen hi. Man mah hi. Ahi zong tua pilna khempeuh laibu ah a kigelh a vekpi phial hi dingin ah ka um hi. Tua ahih manin ah pilna i a choh a ciapi pen lai pilna ahih manin ah, nu le pate in zong, nungak tangvalte zong, lai sim i hahkat ding thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho mahmah zong i simsim, i simsim tak ciangin ah, kha an a kinene ahih manin ah, i paikhelh nading, i lampial nading cihte pawl tampi tak i Lai Siangtho tungtawnin ah, Pasian kammal ahih mah bangin tua in ah kha pilna a hong guan ahi hi. Mi tampi takte in ah hih pilna pen zon sawm lo in ah, mi tungtawnin ah ngah sawm ahih manin ah, a zak thu tam ahih manin ah, sawtna ciah lungsim palang ahi ve. Koi zaw man ding cih kitel lo. Iran le USA kikapna tungah news kigen kawikawi, Zomite zong news khah, Kawlte zong news khah, US te zong news khah, Iran te zong news khah, tuamtuam news khah, khat zong kibang lo. Tua a man koi hi ding cih pen tel zawh nawn lo hi. Tua dan mah in ah leitungah tuhun ciang media hun ahih manin ah thu tuamtuam, thu tuamtuam om in ah, tuni in ah thuman thutak ahih leh Pasian kammal Lai Siangtho bek ahih manin ah, tuni in ah hih Lai Siangtho sim i hahkat ding thupi mahmah ding hi. Tua mah bangin ah laibu tuamtuam i uk, laibu tuamtuam i sinte i sim ding thupi mahmah ding hi ci-in ah gen nuam ing. Tua pen a beisa in ah, bangci dia tuate a thupi sak kha lo om thei kha ding hi hang. I neu lai in ah mi tampi takte in ah, kei pen lai a bangci dia, lai tawh nungta kei ning, ballpen tawh nungta kei ning cih khawng ahi zongin ah, mi pawlkhatte in ah ngaihsun a, a taktak ballpen tawi lo in ah piang thei lo hi. Leitung a tawm pen i letmat thuh ding takpi pen khutpi tawh letmat kithu thei lo in ah ballpen tawi kul hi. Ballpen tawh a kilawi khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna a kitangsam hih lai pilna pen, bangci dia, mi khempeuh tawh a kisai ahi hi. Gentehna in ah i tate makaih zia ding ci ahi zong, innkuan sung nuntak zia ding ci ahi zong, nasep silbawl zon zia ding ci ahi zong, America leitang i nuntak zia ding ci ahi zong, i thu le la khempeuh pen pilna hi a, tua pilna i theih leh ei pen nuam a sa ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, te naute, pilna bahutu tah tampi tak i theih zahzah America nuam kisa ding a, i theihna a tawm leh i lungkham ding a, i theihna a tam leh i lung hong muangsak ding hi. Lai Siangtho a cih pen a man dan. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak den hi, ci zen hi. Lungmuang takin hong omsak den hi. Tua ahih man hih pilna pen thupi mahmah hi. Sia le pha khentel theihna cih khawng. Mi pawlkhatte in ah, bang thu bang thu ahi zongin ah, kuan gen, bang thu piang ci ahi zong, tuate tawh buai lo zah, ama ngaihsutna tawh tai, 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 tai ahih manin ah, a sawtna ciangin ah, cimawh veve in ah, lungkhamna, sinkhamna tawh kituak a, tua in ah zui den hi. Tu laitak i sep zawh, i bawl zawh laitakin ah, i zon zawh laitakin ah zong phawk lo kha ding hang a, ahi zongin hun khat tak ciangin ah, i kum hong tam semsem in i zon zawh, i vai zawh loh tak ciangin ah, hih pilna tawh, pilna tawh mapang a, pilna tawh khol thiutheu a, pilna tawh deihtakin ah geel a, pilna tawh limtaka i nuntak zia ding, hun a geelte pen bel i sep zawh nawn loh tak ciang thaisa ding, nuamtaka om thei dingte hi. Tun Pasian in thupha hong pia in, US tun zawh kum 3 khit tak ciang inn kilei ziahziah ta. Ahi hanga tua hun khat lai-a i tun zawh bang sau veivei, sau in a kum teng cing toto in ah, kum 7, kum 8, kum 9 bang hong hi kei ta. Inn lei zo nai lo cih pen a taktak limtaka pilna tak tawh deihtaka a geel lote ahi hi. Zingsang na sem kawm nitak ciah ding cih bek tawh a om ziaute hi mawk hi, a huampin gen le. Mailam i tuah theih ding thu bang hi ding hiam cihte pawl maw? Insurance te i cihcihte, tua tak ciangin ah i nasep silbawlna i benefit cihcihte, tun kum hong thak ta in ah, ei le ei kisittel lo, nuamsa in ah om om lel. I om om lel kala i lawmten, nungkum a a kiphawkten kum khat sung ei sang kum khat manlang zaw ta hi ve. A kidem i hih loh hanga. Tua ahih manin i lawmten bang hiam, mi khat na na planning na na nei khin ahih manin ei sanga manlang zaw ta. Nang tun kum thak tang kisittel nai lo in ah, nuamtaka om hithiat lai in ah, mi sanga kum khat a nauh ciah zaw hi ta na hi ve. Kum na beisak lai le mi sanga kum nih a nauh ciah zaw hi ta na hi ve. Tua ahih manin khantohna i cih pen manlang mahmah, i delh kul hi ve. I delh kul hi. Nuntakna i cih pen tai kidemna tawh kibang hi. Kidelh kul hi, kidelh kul hi. Ei ut banga, ei nopsak banga om hithiat pen pilvai hi lo hi. Haivai hi tua. Siang ngen mahmah leng. Tua ahih manin khuadak dingin ah, miten bang sem, miten bang geelna nei, miten bang plan nei, miten bang ngimna nei ci khuadak in ah, tua pen pilna hi ngingei hi tua. Khuadak lo a nuamsa taka ka nasep nuamsa lel lo nge ci om hithiat in ah, tua na nasepna hangin bang benefit ngah ding, na nasepna pen kum bangzah sem zo ding na hiam cihte pawl. Tua manin ah nang tawh a kibang hun a bei veve i lawm i gualte, i pawlpi mite, i veng i pamte in ah nang tawh kibanga kal khat a nai 40, nai 50 sem veve ten tun bang ciang tung cihte pen khuadak ding, etkak dingin ah phek khensat len ding. Tua pen pilna ahi hi, ute naute. Tua pen inn i lei khit, mawtaw i lei khit tak ciang zong, nidang in ah ka theih loh manin ah, ka dot ding om loh man zero mile kai khan kisik mahmah ing. Zero mile i kaih manin ah tampi tak kisum hi. Tua ahih manin tuate pawl pilvang takin ah kim le paam khuadak in ah, mawtaw koici lei ding, inn koici lak ding cihte pawl, mailam ah koici kalsuan ding cih pilvang taka pilna in ah, aw, hong kikoko hi, pilna in hong kikoko hi tuni in ah. Tua pilna a hun la bin lai in ah, tua pilna neite bang ci a, a lungdam mi ahi hi ci. A lungdam mi ahi hi ci. Tuma kum 2 lai a inn late pen tun 40,000, 50,000 bang a lulu a met a ci a lung uh dam hi ta hi ve tua. Lai Siangtho a man dan. Amen. Amen. Tun a sawt lo in ah, ei pawlpi sungah college, university sang naupangte nasep hoih ngah ding in ah, nai khat 40, 50 khawng ngah ding in ah, nuam hong sa ding uh hi ve. Tuate pen bang hiam cih leh high school a kah lai-a a hanciam tiuteute, college a kah sungah nuam deih taka a hanciamte. Ahi zong pawlkhatte college hong man ding nasep hong mu zo lo ding hi. Tuate bang hiam, ngimna kician a nei lo, a pai mawkmawkte ve. Sang a kah mawkmawkte. Loan hong la ding, grant hong la ding in ah, tua teng lo kikkik dong buaibuai lel ding uh hi ve. Tua ahih manin na ngimna, na tupna pilvang taka khuadak a, mailam kalsuan ding planning deih taka a suaite pen pilna hi, tua pilna. Tua pilna neite pen a lungmuang hi ci. Lungmuang taka, lungmuang taka om hi ci. A tawpna ka gen nop thu in ah, pilna i cih pen bang hiam cih leh Pasian zahtakna, Pasian kihtakna in ah pilna kipatna hi ci. Amen. Te naute, America ah thupha sang toto hang a, i cidam nak leh kisap zong om nawn phamel lo. Aina, kisap zong om nawn phamel lo ci leng val lo kha ding i cidam nak leh. A lum a vot, mawtaw silh le teh nek ding dawn ding. Den ciang kikhop man tak ciangah saminsa kong khat tek ciahpih un ci leh pen a tamzaw in la lo kha lai ding hi hang. Tua pen i thupha sanna hi ve. Inn ah ka guansate zong ngai zo nai kei ning ci dep ding ah. A hiang inn lamah kal khat in ah innkuan khat in sa nek khat an ne zo nai lo tam mahmah hi. I thupha sanna kilamdang mahmah hi. Tua mah bangin mawtaw pen deih bangin ah kumcing peuh le hawl thei a, lei zo ta hang a, nasep silbaw zong ai ciang khat Topa in hong pia in ah mi ki-eng lo khol lo hi. Tua pen i cidam nak leh pen i lungnuam del in ah i ciang tak kipai kipai in ah, tua mana zong deihtak in ah zong ngimna taktak, utluatna taktak kinei lo hi. Tua manin tua banga ngimna a nei khol lo, pilvang taka pilna a zong khol lo le a khuadak khol lote pen tua banga pai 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 in ah nungta liamliam tawh nungta America mivom mikang minam kim tam mahmah hi. Tuate pen Kawlgam pana hong paite sang citak lo zaw thamtham ahih manin ah, haksatna tuamtuam om in ah, ei neih zah zong nei zo lo pah le lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop thu in ah, Pasian kihtakna in pilna kipatna ahi hi ci. Tuni in ah kei a beisa kum ahih kei leh tu mahmah in ah Pasian a kihta lo ka hiam? Pasian kihta lo cih ciangin ah Pasian deih lo na khat peuh na sep leh Pasian in nang pen thu hong hilh ding, hong tai ding, hong sat ding cih pen Pasian in ah a it a tate hong sat ding hi, hong thuhilh ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Nang i hih theih ding khat Pasian in hong sawl in ah na nial kha hiam? Tua mah bangin ah, te naute, Pasian i deih loh khat peuhpeuh na nuntakna na zang kha hiam? Tuate zong kidophuai mahmah hi. Kidophuai mahmah hi. Awlmawh lo, thudon lo kha in ah na gamta kha hiam? Pasian maipha zon ding khawng thupi ngaihsut khol lo in ah, na hun a val leh bek, na hun a lem leh bek biakinn pai ding, na hun a lem leh bek thunget ding, na hun a lem leh bek Lai Siangtho sim ding cih khawng, na hun a lem leh bek lungdam ko ding, teci pan ding cih khawng, na hun a lem leh bek phatna la sak ding cih khawng ahi zongin ah, na hun a lem leh bek, hun val na neih leh bek, na schedule, na nasepna, na schedule a ken na shopping pai ding, na vai khat peuhpeuh tawh a kipelh kei leh bek Pasian na sep ding na ngaihsut khak leh Pasian in nang hong thuhilh kha ding hi. Bang hang? Pasian kammal in ah bang ci a? Pasian gam le ama dikna na na zong masa un ci ahih manin ah, a zong masa ding a hong deih Pasian nang um khin nai ve. Nang sang khin, ka Topa hi, ka Pasian hi teh, nang pen ka gumpa hi teh, nang sang khin nai men. Na lim na mel le na pianzia i sisan ngiat pen Jesu na sisan tawh hong lei khin ahih manin ah ei pen Pasian a hi ta ahih manin ah, bangzah tan i nial zong, bangzah tan i kineih khem zongin, lungdam bawl a i gen mah bangin ah, Peter zu in ah Jesu nungzui a hih khit lam pen, a lim le mel le a kalsuan zia le a pau ziate pen lawmte na tel lo mahmah ahih ciangin bang ci a, kineih hang kineih thei nawn lo, nial hang nial thei nawn lo hi vaw. Khat veivei ka gim ka tawl tak ciangin ah thawl khat thawl nih, thei khat thei nih dawn mai ning e. I tawldam thei na cih hang pen kingah thei nawn lo. Bang hang? Na Pasian in ah maw, a tapa Jesu na san khit ciangin na si, na pum tungah a Kha Siangtho tawh nang ciamteh khin a ciam. Kha Siangtho tenna innpi sungah zu lut thei nawn lo, za lut thei nawn lo, khaini sadah kumpawng lut thei nawn lo. Tua mah bangin ah kam hoih lo pauna cih khawng, kimuhdah etsatnate, ka hoih lonate, siatnate khempeuh lut thei nawn lo. Tua mah i lutsak le pen Pasian ei pen thuhilh den ding hi ta hi ven. Hong thuhilh den ding hi ta, hong koih thong nawn lo. Bang hang? Pasian in nang le kei hong it hi ven. Hong it mah lo ding, amah hong tatsa mite hi bang. Tua ahih manin ah a hun lapin kisittel loin, a hun lapin kiphawk loin Topa kiang i zot kei ahih leh, tenate Pasian a kihtate pen a hun lap a kiphawk hi. A hun lap a Pasian i dan hong piak ding lau in ah, a hun lap a Pasian kiang zuan kik hi, tua pen pilna hi. Tua pen Pasian kihtakna in pilna kipatna ahi ci tua hi. I neih Pasian, i up Pasian in pen a thu i mat kei a, a nung i zuih kei a, ama na i sep kei a ahih leh hong tawsat ding cih pen Lai Siangtho gen ahih manin ah, hong tawsat mah in ah, a ka khuan mah in Peter in a thum vei nial kei hen a, kei pen Jesu nungzui mah hing ci na ci leh a khuang lo kha ding hi. A ka khuan khit ciang thukhenna hi ta in ah. Tua dan manin ah David kumpipa zong mawhna tuamtuam bawlin a sawtna ciang Nathan hong pai tak ciangin ah Pasian dan, Pasian thukhenna thuak ta hi. Tua manin ah na nuntakna ah Nathan hong pai ma in ah kikhel in, kisittel in. A ka khuan ma in ah kikhel in, kisittel in. Pasian kihta in, Pasian maipha zong in, Pasian nial ding, Pasian mai-ah paulap zon ding ngaihsun ken. Pasian kihtakna in pilna kipatna hi hi. Tua pilna neite pen lungmuang takin a om hi ci Lai Siangtho in. A telsiam dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.